Mogaka Monda, Mama County, Mweshimiwa Manduku, na abashimiwa mwensi. Rituko ria rero nerituko rinene. Abanto baminto banyari bare iga iga, inche ase amarieta nigo nkorokwa Wilfred Monyenye Yugi. Iga narubire onsi bosi. Nigo nachorete 1983. Achorirwe mara nane. Otararigia oboruoti bwa bwa igoro, iga torarigie oboruoti bwa nani? Ng'o ogochora abagambi? Tari Nyasae? Igo tiga torarigie oboruoti bwa nani? Bwa igoro, tomanye korigia aya arari? Ay'ense. Rituko ria igoro, bono nasokire isiko, onye gonkirete bonsi, baria bonsi pi babwete ng'a inki emambia ekirerete iga, Emamba yasokire isiko. Rituko ria igoro siesi ominto tindairi, nagecheti gusara. Ogechi gokwana no siesi ore iga iga tari oyogusii, iga are oyo Kenya engi engima. Igo abanto ntobaisa gochecheria obogambi. Nsomere Job 12:12. Nainche tiga ndakwane. Nsomere Job ekero egokwana. Kwa sababu kwagenderete koyerigia etaoni eria Yaribari nere ebwate eshare enene, ebwate chiward ikomi nemo, aba MCA ikomi na moja. Aba MCA ikomi namo, naende Nyaribari nere ebwate eshare enene ye chikura Elu mia moja themanini na saba, goika tore elu mia mbili. Tochake buna oko, aranyesome ango oigwe egeke gokwana. Gegoteba iga, Obong'aini nigo bore ase abanto abanene. Igo. Na okomenya emiaka emenge nakwo okomanya. Igo. Nakorire. Oigwete omogaka Machogu? Obong'aini bore ase abanto ki? Abanene. Abanene. Na okomenya emiaka emenge. Na okomenya emiaka emenge. Nakwo okomanya. Nakwo okomanya. Bono emiaka eye emeke twamenyire abambe, nakwo okomanya. Nakwo okomanya. Ninche nakwana monyene? Bono nere Bibilia akora ki? Iga abanto baminto abanyaribari korwa maate nyansancha mpaka iga iga Ramasa itorongo. Tiga tobe ribwa erimo. Otugekere eng'enang'eni eye omong'ina oria akwana. Otugekere eng'enang'eni omo omo omong'ina oria akora ki? Omosike Mandoki. Aye nomochumba oito na Saeli jana. Ntotarete motorangeri twensi pi ikomi nomo, moro oyo otari gocha. Otebe omogaka Machogu nere obwate omoyio bw'eserikari. Onye ne chigasi togotoa, onye ne chibesa togotoa, onye nebinto tokoroserigwa togotoa. Igo komosunkoiyio abande twagosiru, bono intwe twaeteire ekebera. Twaeteire ekebera. Naende baria batomuga abana aroro babere batato, teba bono monyenye osokire, nere ngokwana ayare ayare obongo bwaye. Onye nabete emea, omonto ogambire emiaka emerongo ene na etato, Chibandera ochire inse aiga inche nachimokie. Igo goika tosike abanainchi aba nabwo batochorete, ntokogenda ase twachaka korua eriogi, na eriogi okorua korwa January mpaka January, na kende nkekorete ki? Nkeiyo. Igo nonya mokorora tokorera, koigora tore bunge rituko ria Jumaine, ebituko bire abororo. Iga Nyasae ato atosesenie naende motosabere Pastor Muraha, President motosabere, riria narenge emea kwaye ngoaka esimi ng'a amang'ana abere nyanchuga, nacha nebandera natenda ne Mercedes. Komonyoka nkogwa, ng'ai obogambi bwachia? Iga egento gioka kere ororo, hakuna vitisho, tobaisa gotiswa. Bono twasokire isiko, nonya na ekeng'werere nagekwa. Ntomere chibesa, onye tobwati nimbwate, ngende nkoruere, ngende nkoruere, eki nekia CS Machogu, eki nekia kiane. Deputy Governor, intwe naye kwagerete tokarua chikura, goika osikwe na abanyari baria baria babere batato enchara, bache bwona aria bagorere amatumbo, batige Deputy Governor, erinde nere akore egasi, inye Deputy Governor ya Kisii County. Yaani abanto babere. Na nogende mwaye nonye nonye nobokima botari arakoe. Igo egento gioka boss buna tokoigora parliament ningwete mang'ana naro abere atato. Abanyaribari onye mosigete omonyaribari mworokie abanto amaandamano buna amonda ogokunwa korwa ikorongo iga mpaka Nyansancha. Tore epaara igoro. Siasi togokunwa tore egari etaoni. Takanyagana. Tara. Buna igoro gwatokonyete, igo ndaire buya. Otamanye gokwana ng'a ng'okarorerwa ama amariga, amariga ki aya? Ayaye! Ayaye! Gose mwakorete egasi UDA? Aye kabe ne president, omosigari obo okorika kende nkwarimu, totebe iga iga erinde omonto amanye ng'a kende nakore ki? Naro. Chisukuru echi chiaito chionsi chimaanishe. Omonto amanye korwa ase otebi chibilioni ikomi na isato gokabwate bilioni mia ine na gento. Yaani agatona ake koboba nakwo. Nyasae nkogosesenia are, naende nkogwasera. Mambia gotaraika amaya akamo. Korangeria buna epati.